nefa anao fa misy vary miaritry fontegna satria mbo mankatia tia vadiko vadin-jirany vadiko vadin-jirany antegna tiarô tsy maintsy midoko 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 mankatia antegna tsy maintsy midoko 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 Mavisa magnantso anao amy telefôny fôny za bebe kombeza amiafy anao malaky mindekôny azambela solo zaho tapakandro mba mezaza aminanao mdodo ariva mody amy vadinao tsy magnino amizay mbola tenkafiza nefa anao fa manambady minigno anao za nefa anao fa misy vary miaritry fontegna satria mbo mankatia tia vadiko vadin-jirany vadiko vadin-jirany antegna tiarô tsy maintsy midoko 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 mankatia antegna tsy maintsy midoko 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 vadiko tiandrako mankatia antegna kumbatia vadiko vadin-jirany vadiko vadin-jirany antegna tiarô tsy maintsy midoko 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 mankatia antegna tsy maintsy midoko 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 vadiko vadin-jirany vadiko vadin-jirany antegna tiarô tsy maintsy midoko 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 mankatia antegna tsy maintsy midoko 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 vadiko tiandrako Ner Studio.